Исахьарку аԥсабара адунеи аазыртуа аныҟәара алагоит Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аушьҭырҭа-гәаҭарҭатә пункт ала. Араҟа аԥсшьаҩцәа абилеҭ ахәаны амилаҭтә парк аҵакыра-дгьыл инықәгылоит, убла хызкуа ассир аӡиа Риҵа абара иазгәышьуа. Аха уахь инеиаанӡа аныҟәаҩцәа амҩахь ирԥылоит имаҷымкәа аԥшӡарақәа. Аҭыԥҳа лылабжышқәа, аӡиас иаҵәа, убасҵәҟьа узыршанхаша акы, аԥсабара аԥшӡара зегьы унапсыргәыҵа ианушәа иузырбо аԥшырҭа. Аӡбахә ҳамҳәар залшом аӡхыҽҽа ахацәа рылабжышқәа. Ари аӡхыҽҽа азааигәара аԥсшьаҩцәа ирзыԥшуп зеиӷьыҟам аретро машьына, аклассикатә советтә фильм аҟынтәи. Аӡәырҩы уи Никулин имашьына ҳәа иашьҭоуп, мамзаргьы афильм «Кавказская пленница» аҟынтәи амашьына рҳәоит. Ҳтәыла асасцәа ракәзар, ари аԥшӡара изавсуам, ԥсуа маҭәала рҽеилаҳәаны рфотосахьақәа ҭырхуеит. Нам очень нравится чистый воздух, красивые пейзажи, доброжелательные люди, все улыбаются, шутят, и нам от этого тоже весело, хорошо. Вкусные вина, вкусные сыры, прекрасный мёд, всё отлично. Прекрасные люди. Прекрасная чача. Очень красивая природа. Такая дикая, растения, да, дикая, да, очень круто. Невероятно. Очень красиво. Вода просто обладает необычайным красивым цветом и не пахнет. Мы просто из России, у нас совершенно другое. И, ну, очень классно. Архитектура тоже очень красивая, очень красивая. Красиво, да. Вы первый раз в Абхазии? Да, да, первый раз. А как узнали про Абхазию? Мы приехали с мужем в Сочи на годовщину свадьбы, и получается, что мы решили взять на годовщину свадьбы себе тур в Абхазию. Мы нисколько не пожалели. А ещё приедете? Конечно, конечно. Отдельным туром напрямик в Абхазию. Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аԥсшьаҩцәа ирыднагало аԥшӡара анаҩсгьы, араҟа еиҿкаауп аекстремалтә ԥсшьара зҭаху рзгьы еиуеиԥшым аттракционқәа, азиплаинқәа, ауаргьалақәа, ажәакала, цәанырра ԥхала уоузышьҭуа. Абар ҳааины ҳаҟоуп Аԥсни уи анҭыҵи зыӡбахә хара ицахьоу, аҭыԥ ԥшӡарақәа инарылукаауа ашьхақәа ршьапаны ишьҭоу аӡиа иаҵәа Риҵа. Араҟа аԥшырҭа аҟынтәи иаатуеит зеиӷьыҟам асахьа, ҳашьха ԥшӡақәа, икәалыкәаџьо аӡиа, аҳауа цқьа. Ари зегьы ухнамхыр залшом. Аԥсшьаҩцәа ирымоуп аҭагылазаашьа акатамаран иақәтәаны аӡиа Риҵа ахылара, уимоу, ҳаԥсуа чысқәа ргьама абара аҭыԥантәи акрыфарҭақәа рҿы, иара убасгьы аҭоурыхтә ҭыԥқәа рҭаара. Мы попали просто в сказку, невероятно, очень красиво, всё, виды захватывают дух, очень красиво. Доброй завистью завидуем вам, что вы здесь живёте и можете наслаждаться этим круглый год. Прекрасно. Вы первый раз в Абхазии? Да. Откуда приехали? Из Воронежа. А ещё приедете? Да, приедем. Уже даже планируем, куда именно. То мы возле моря, да, смотрим на него, наслаждаемся. Теперь будем где-нибудь в горах искать себе жильё. Я из Воскресенска, Московская область. Приехала сюда не первый раз. Посещаем постоянно Абхазию. Самое лучшее место, которое мы могли найти на земле. Если не первый раз, что вам больше всего здесь нравится? Атмосфера, горы, сила, сила этого места. Самое лучшее и самое красивое место на земле. Мне очень нравится море и природа тоже. И мне слишком нравится море, просто море. Иазгәаҭатәуп, лаҵарамзи рашәарамзи аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәамызҭгьы, ԥхынгәы ҵыԥхтәи ашықәсгьы иаԥысит. Амзқәа хаз-хазы даара иеиԥшӡан, аха абри ииуль месяц абжьы ҳазнысыз, сынтәа иаҳа ирацәоуп, 3000 бжаки инреиҳаны атуристцәа. Ииуль отдельно иаҳгозар. Июнь хәыҷык иаҳа имаҷуп, маи зынӡа имаҷуп. Ишәгәалашәозар акәхап, число 30, 31 маи азыҳәаны, 30 сантиметра ауаҭҳара асы ҳазлеит. Риҵа асы млеиӡеит, аха даара ихьҭан, убри иахсырҟьоит сара. Ииуль ҵыԥхтәи ашықәс целиком ҳахьнагӡеит. Абыржәы ҳаиҟәраны ҳаауеит, ҵыԥхтәи ашықәси с начала года иаҳԥхьаӡозар, и сынтәатәи ашықәси. Аха агәыӷра ҳамоуп, абри аҩыза адинамика ус ицазар, август иаҳагьы еиӷьхоит, нас акы еиҿкаам уск ҟамлар ҳаздыруам аԥсҭазаара иахьатәи. Иара убас ишәгәалаҳаршәоит, апансионат ауадҳара унаӡаанӡа 54-тәи акилометр аҿы иҟоу зеиҭашьақәыргылара иаҿу ацҳа ҳазҭоу амзазы аусура ишалаго. Уи аиҭашьақәыргылара ахахьы иагеит Риҵатәи амилаҭтә парк, иагьрызтәеит 22 миллиони 700 000 мааҭ. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.